Duniyar mazé ekzonoré arekzone biccác goré hoóde hénnan bicí dhoóñr ahám hotá, ar ekzonoré arekzone sapót goré hoóde hénnan híattún aró dhoóñr modot nái. Ar ekzonoré arekzone diyai nofaré, hínsa goré, fohórái goré hoóde hénnan asé, híattún aró sóbse bura hotá ar duniyar mazé nái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó zati bái boináin? Acá gorómor onora ze durot asó, hé durot bála asó. Alhamdulillah, añí bála así onorar dua borote. Aijja onorar muntu kessú Ruáingga koumor hóbor loire házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 24 tarík, 4 mac, 2025. Acá gorómor aijjar hóbor uwá onora cúruttu lóti céc foijjonto saiban, ar saiyóre onora bídiyo uwá céar mattí noforáiban. Tóile añára aijjar hóbor uwá mazé saiyum de cúde Ruáinggar babote hotá ókkol hóbor uwá mazé añára tulí dóijjum. Hás gorí duniyar mazé edduggún dec asé, héçe bútottu bicí duk fadde manúic honnún hoó sailé, Folostinor manúic zennún asé, ennún híyar fore zennún ki Ruáingga musólman ókkol asé, itará bicí hoctór mazé, dukkór mazé. Híyar fore zennún ki Kocmiror mazé manúic asé, iín hoctót. Ar zennún ki hás gorí Arkanor Ruáingga musólman zennún asé, hítara hoctóttu ekká goríyoré dukkóttu rahái de, ar héndilla cúkot aibólla héndilla rasta ókkol, uwé ókkol ói ailé, kintu añárar Ruáingga koumor bútore hoi eggúa Ruáingga báiyain ar bóinain divaid gorónor zoriya ar hítara uldha cídha solonor zoriya añárar Ruáingga koum zennún asé, itará mustakbelor uzu, héndilla fiucaror uzu zai sailé ekká goríyoré bolok fori zaibói. Kiyólla sailé duniyar mazé ekzonoré arekzone biccác goré hoóde hénnan asé bicí dhoóñr ahám hotá, kintu héçe bútore ekzonoré arekzone niforot goré hoóde hénnan asé sóbse yíattún aró bura hotá ar duniyar mazé nái. Ar ekzonoré arekzone sapót goré hoóde hénnan asé híattún aró modot ar duniyar mazé nái. Kiyólla hoó sailé hás gorí añárar Ruáingga koumor bútore hoi eggúa háte gona divaidar ókkol tónor zoriya añárar Ruáingga musólman ókkol aijjó foijjonto cántit aái nofaredde. Yían ki hoitó sailé, hás gorí onekkán hás goijjó, hás hénnan zodi maincór muúntu aníyoré cóu gorí dile, dahá dóri gile, tuáñre ze diyai nofaré, híte hoibó de ki, híte ham yían goijjé de no, híyan dase cáñzar de. Ossé zodi one hás ekkán nogoró, nogoríyoré zodi, ó zodi ki gorór, mani duniyar muúntu aníyoré dahá dóri gile, de niki onoré diyai faré, híte ham nogoilleyó, héndilla ekkán bálai nogoilleyó, kintu manúic íbaye hoibó de ki, íte bálai gorér kiyá, híbare híbaye sapót goré de, híbaye diyai faré tálla. Kintu ehón zibá añárar zibá ki ki asé, situecon asé, ar añárar zibá fiucar asé, añárar zibá rait asé, íba óilde indivijual no, íba óilde profeconal. Íba dase kessú hamor mazé indivijual asé, ekzoinna, fottí ekzon, ekzon, ekzon matá gona, ar kessú hamor mazé asé de profeconal. Profeconal hoóde íba dase fura koum loi, fura zat loi, fura manúic loi, fottí ekzon loi taaluk goré. Fottí íba dase bec bák maincór loi sain goré. Kintu zibá niki indivijual hoóde íba dase ekzoinna ekzoinna zargá tar sira sira íba loi sain goré. Kintu añárar zibá niki rait asé, íbar dinnan niki ki asé, fiucar asé, ar añárar zibá niki situecon asé, íba óilde profeconal situecon, profeconal rait, profeconal dase fiucar. Íba dase ki no, indivijual fiucar, indivijual situecon, indivijual rait noi. Toi yíanolla bóliyoré añára fottí ekzonottú, dóro, 10 báiye zodi manúic uggúare fosón goré dóri gile, aññí ekzonottú zodi diyaitó mone hoó dóri gile, kintu añára, aññí diyaitó mone hoilé añáttu ki óibo, nizam mari táa foribó, kintu kiyá híbaye 10 zonolla ham goríbo tálla. Híyan rait zibá asé, íba asé hár no, 10 zonor rait, híba cúde aññí ekzonor rait no. Híyanolla bóliyoré aññí ekzone zodi hoctó fai dóri gile, aññí ekzone zodi diyai nofarí dóri gileyó, kintu añáttu ki gorá foribó, sailent tákiyoré, manúic ar nozon asé ze 10 zonor bútottu ekzon aái zaile ar nozon zará asé hítara hoctho no fán, hítara right fán, hítara cánti fán, añáttu ki gorá foribó, silent tákon foribó. Toi híyanolla bóliyoré añárar koumor bútore hoggúa divider zará asé hítara silent no tákon zoriya, kintu añára aijjó ki zai no fari, añárar otonot, añárar Arkanot añára zai no fari, kintu añára hoçé tái zargói, añára ódde Bangladecor refugee campot, Sri Lankat, héndilla Indiat, héndilla Thailand, héndilla Indonesia, zeçé zeçé asé, héçe héçe zaga inor mazé añára tái zargói. Kessú zagar mazé añára sur hísabe tái zargói, ar kessú zagar mazé añára refugee hísabe tái zargói, ar kessú zagar mazé añárar honó dam nái. Toi añára zodi añárar decor mazé zai, añárar otonoré añára zodi azad gorí faitam, añárar dec añára faitam, añárattú honókiyé sur ówa no foitto, ar dase añárattú ki ówa no foitto, refugee ówa no foitto. Duniyar mazé refugee hoóde híyanor life ettór bura life ar duniyar mazé nái. Kintu refugee life ore changing goitto mone hoile, refugee life ore zodi faldaito bodolito mone hoódde gile, añárattú kessú gorá foribó, trying the best. Añárattú ki gorá foribó, try gorá foribó. Duniyar mazé try hoóde íba, kucíc hoóde íba bicí dhoóñr hotá, híyattú no bála ham ar kessú nái. Añára zodi kucíc gorídde gile añárattú ki no óibo, honó halotor mazé añárar kucíc zasé zaya no óibo, añárar kucíc zasé mumkin ere añárattú useful óibo, hazot gólibo. Toi yíanolla bóliyoré acá gorí onora zará divider asó, onora hoódde ki añárar Rohingya hás gorí mujahidin ókkole ziín niki ostro wagaira ókkole héndilla Mog bagi e terrorist ókkolottu loiyóre dahár, kintu híin dase divider ókkole hoódde no, kintu ói hítara dase fotteggúa añárar tonzim asé, tonzim beggún dase ki gorér, ehón kucíc ókkol gorér, Arkanor state or bútore tará asíyo, fotteggúa individual ehón sair foijjonto dahá zar, ARSU, ARSA, Islam Mahaz, ARA, ítara dase fottín Mog bagi ókkolore mariyóre, ítara entaham ókkol loi, ítara dase ítara mariyóre, ítara target goríyóre ostro wagaira ókkol lodde hénnan professional hísabe dahá zar. Acá gorí onora buzí faijjón bóli. Aijjar hóbor bóille eddúr, onorattú endilla interesting hóbor ókkol faito mone hoile onora añárar YouTube channel bóle subscribe goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.